Malawi Today. I want to thank the minister for this initiative. And we know you are a minister who understands what is on the ground. But allow me to speak in Chichewa so that my people will listen what I'll speak. Pamene anthu ambiri akupitirirabe kuyamikira ntchito za Osman Jomo, meya wa mzinda wa Mzuzu anachitenga chamwayi kuti awayitane ameya a mzinda wa Blantyre Jomo Osman kuti akawaphunzitse ziwiri zitatu. Ndipo ameya Jomo Osman anapita kumeneko. Komanso kumalo kumeneko kunali minister finance amene ndi olemekezeka Joseph Mwanamveka. Koma chidwi chathu chachikulu chinagona pa mmene Jomo adawayankhulira nduna amenewa Mwanamveka. Sanawabisire Chichewa koma kuwauza chuchuchu wa mmene zinthu zilili kunjaku. Nde takhani pompo kuti mumve zimene Jomo anayankhula pamaso pa anduna. I want to thank the minister for this initiative. And we know you are a minister who understands what is on the ground. But allow me to speak in Chichewa so that my people will listen what I'll speak. Because this program bwana anthu ambiri akuionera ndiye tikakhala mu timangoyankhula zizungu ena samva nawo iye. Bwana minister, choyambirira ndingofuna ndikepo input ina yache yonena kuti dziko la Malawi lino we are good on planning, we are not good on actions. Then kukhulupirira niwo mukhala minister nchifukwa president anakukhulupirira mukhale minister wa actions zinthu ziyambe kuchitika. China ndinamvapo ina aja nalankhula za msewu wa Kalonga. Bwana simungaganizire kuti msewu wa Kalonga kukalonga takhala ndi modern market. Kuti anzatu sa ku Tanzania zichokera ku Tanzania kuzagula zinthu pakalonga paja munanena apo mpatali fusweni aje munanena kuti ndi njira ziti zomwe tingapange kuti tizipeza ndalama. Njira ina ndi imene kukalonga kuja bwana kuti chuma chambiri chomwe chingatithandizire. Ndiye mukapanga budget mutayikapo modern market kukalonga tizakhaonyadira. But another issue that I want to say is there's no fight between councillors and the MPs. We councillors will not fight. Koma chintu ichi muchisatire mwenerera bwana. There is a gap between MPs and councillors. MP is receiving 6 million, councillor is receiving 150. Fusomwe munafusa ija bwana inunso ndikufusani ngati MP. Kodi ndalama zomwe malandira zimachokera kuti? If you are saying kuti councillor akasake ndalama zoti azilandira. Fuso imene mukakafasa parliament mukazifuseso. You need to think about us. Us as councillors bwana ndomwe timakhala ndi wanthu. Pomwe timakhala ndi wanthu taona ni bwana. Pomwe mukupanga plan bwana. Bwana EPM abwanize luzabwino. Kwa mukapanga budget tikufuna kuti tipeze ndalama. Koma mwikepo magali moto aja anapempha magali moto anthu ine ndikuwuzani kuti zinyalala bwana magali moto azinyalala gulidwe kuti Malawi unakhale ukomera wina aliyense. Bwana kansala kawani 50 kaja koma mwanena apa bwana maliro every day china chichonse every day ndiolo apapa kukunenedwa ndalama ya CDF ngati simunganizira ndichifaka makakamira kuti akakhale MP ndikufuna mutenge mawawa bwana ife makasa sife ma adani ama MP loto lathu ngati nesindilota kukhala MP koma zomwe zimati wawa ma MP mazikundikira kwambiri. You want everything to be yours. We need to change the mindset. When we are talking about changing the mindset, ifeso akulu omwe tili maudindo bwana, we need to change. Ifetu tili pano titi green sheet yotumikira Malawi, and I promise bwana ine ngati president wa Maga I'll try my best kuti pakati pakasa ndi MP pasakhale udani. Komanso pakati pa ma DCs bwana jana fotokoza za ma CEO ndi ma DC bwana magali moto kama nina sama flota onekere kuti ndochita bwino kapena ndi madolo iya akungofuna sinu yo ma MP bwana muli ndi gali moto lumagula za magali moto zodula kulowa duty free. Ndeka salatu akunena kuti osienta yeka
mumpase kona iso duty free mene mapangira maimpiwa ndizoma kudandaula komanso ma DC athu bwana alibe magali moto eni kuti akuzothamangira ku event inaje ngati panopo mmene zikukuchitikira zinthu mmene zikuonongekera kuti akafike kumene koko bwana ndipo ovuta taona mmene kuli kunkhota taona mmene kuli kukalonga ola anthu akukalonga mwabwera muno kuti ayende afike pano bwana kuti muone gali moto yake omwe ayendera mumva chisoni kwina ako bwana ndikumana nanu face to face ino ndi ineyo koma ndi chikhulupiriro kunena kuti bwana a Professor Arthur Peter Mutharika afuna dziko lino lipite pasogolo poma afuna lipite pasogolo wina aliyense moyo wake usinthe tisakhale chimodzimodzi inuyo ngati mtsogoleri bwana tikuziwa zoti mutiganizira kasale kakasala kakwere komanso magali moto bwana ola zinyala ine ndikulimbikira pa ine popo ndabwera muno muzuzu ndikufuna ndikumane ndi azinzanga muno bwana poma kunena kuti tisinthe zimene zozo ziyambire kwa inuyo ngati aminister azachuma zikomo kwambiri zikomo kwambiri your lordship having those tamva zimene ziyankhulidwazo andimene nanene naso muchionera kuti ifeyo nda ku Ministry of Local Government tukukambirana pa number of things zoti zichitike at council level zokhuzana ndi CDF pali nkhani zoyang'anaso ma conditions of service zilipo zimene zonse pali nkhani zobweretsa timati ma guidelines ndondomeko zoti tizichitira zinthu kuti pakhale impact tikuyang'anaso zimene zonse ndiye sikuti mukulakwisa iyayi zimene zozo tamva kupita patsogolo ndithu tizizitenga tizizikambirana pakakhala kuti ufunikira kuti tikuyitaneni tikuyitanani tikhala pansi and come up with one common goal zikomo kwambiri